Kangersuaniilli inuit kalaallit naggueqatigullu arfanniartarsimapput. Itsarnisarsiut uppernarsinikuuaat inuit nunarsuup avannaarsuani najugallit ukiut 4500 Kristusi sioqqullugu inuusut arfanniartarsimasut. Arferilli anginerit Kalaallit Nunaanni ukioq 700 900-llu missaani piniarneqartalerput. Imarsiutit pitsanngoriartortinneqarneri ilutigalugit. Allatut aamma isiginiarneqarsinnaavoq una kultur allanngortorujussuunikuuvoq, soorlu arfanniarnermut tunngasoq. Kulturitsinni immaqa uaniinneruvoq massakkut neqitortarnerput. Immaqa sungiusimagatsigu neqi, arferup neqaa, taava puisillu neqaa assigiinngitsutigut, soorlu utoqqartagut oqartarput, kalaalimineq pinngitsoorsinnaanngilarput taanna kulturitsinni. Ullutsinni arfanniarneq qanga periutsininngarnit allaaneroqaaq. Taamaakkaluartoq arferup neqaanik mattaanillu nerineq suli ileqqoraarput. Qangaanerusoq arfanniartoqassatillugu nunaqqataasut tamarmik malinnaasarput. Ullutsinni inuit amerlasuut arfanniarnermik periutsinik ilisimasaqanngillat. Arferit taama angitigisut soorlu 22 meter missaani ilaatigut angissusillit ilaanni pisarisarigut. Taama angitigisut ilaanni nusuttarput annertoorujussuarmik imaluunniit sakkortoorujussuarmik ima ulorianartigisinnaavoq angallatip atortuinik allaat ima sipitallugit nusutsisinnaallutik. Tamanna tassa imaat maleruanngikkaanni allat aallartartut silissusissaa 20 millimeter minnerpaamik ukiut kingulliit atoqqusaalersoq taanna tunngavigalugu. Taava tassa taamatut kapporliuilluni iluamik toqunartoqarnagu pugaasigut uummataatigut imaluunniit tartuisigut eqqunngikkaanni ilaanni nusuttaramik. Assut pissanganartarpoq soorunami sukkut kappua kappulluarsimassanersoq kapineragu. Taavalu tassa ilaatigut ataasereerajuttaraluaqisoq kisianni ilaannikkut soorunami. Aamma nukarajuuna. Aamma igeriallaqqissorsuuvoq taamatut periutsit atuunneri assigiinngitsut atortarpaat. Tikagulliusaarniaraangatta tassa kitaani avannaani Fyllas Bank, Soqqusa Bankillu akornanni. Niaqunnguna paakkuani. Tassa taamatut inuit nasittarfimmiittut taanna aammalu qaavani angallatip pilerinartorsuaq piniagassaq taanna. Aamma allu orninnerani pissangarrattarput. Taakkua qipoqqarpaalussuit aamma tassa aqqutaani sumi tamaani ersertarami imaluunniit naammattoortaratsigit tassa piniaqqusaanngitsorsuit pilerinaraluaqalutik. Ukiut 20, 21-ssaat ingerlapput 85-iminngaanniit maannakkumut tassa attoqqusaanatik. Siorna imaluunniit upernaaq manna imaattoq. Ataatsimeersuarnerup WWF-imi qanoq iliuuseqarniarneq tullerukkaluartoq. Tassa tikaagulliusaat imaannaanngitsuugami aamma piniarniarlugit. Taamatut takulluni ilaatigut qularnanngitsoq ajoraluartoq. Kisianni tassa aamma imaq, sila imaq apeqqutaasaqigami. Ilaanni manissorsuusarpoq imaq taamatut piniarniarnermi. Ja, taama silagikkaluartillugu aamma ilaannikkut uniorneq ajornarneq ajoraat. Kisianni tassa periutsit assigiinngitsut atorlugit ilaanni imarluttorsuusoq silagikkaluaqaluni imaq aalagaluartoq pisaqarfigisarparput soorlu uani erniinnannguaq. Filmi assilinerani ersinngikkaluartoq kisianni igerpallani tassani tusaasinnaavoq filmi imaattoq angallatip aappaaninngaanniit assilineqarnerani. Imaq ulorianartorujussuugami Taamatut soorlu amoornermi ingammik ataasiusimalluni ataata igittarnera qanoq ilikkarnikuulluaramiuk tassa. Tupinnaqaaq allunaasammut tamakkua 18-20 millimeterininngusassutsit. Tassa kaluserniarnermi aajuna. Tarpiisa nuillattaarnerani tassa toorusarlutik kalutissat piareersarnerat taama isikkoqartarpoq. Taavalu qulaqqeerneq ajornaqigami aatsaat kalutissaq tassa sarpiinut ungaqqullugu ataatungaani immamiittut iluatigut tassa ungaqqukkaanni aatsaat taavalu angallamik tunniullugu taanna kalutissaq tassa aatsaat qulaqqeerneq ajornarneq ajorpoq. Pissanganartorujussuusarpoq taamatut kaluserniarnermi arfeq. Soorlu uani ersilerpoq aajuna aquani. Tamakku kalutigut tassa suli arlalinnik pilersorniarsarivoq. Taamaalillugu qulaqqeerniavillugu timmut aallarunnissaanut piareernissaa. Taamatut imaq aalatillugu pissanganarnerpaasartoq oqaatigereerpara. Tassa pisaq qulaqqiissagaanni aallartartoq qamutillu avatungaani taanna imusimasartoq atasinnaassanersoq uani qujanartorujussuarmik tassa atanikuuvoq. Pisaralugulu timmut aallaruttariaqalernerat nalliliivippoq massakkut. Angallatip aqua takusinnaavarsi tikaaulliusaa sarpiisa sileqatigigaa. Tassa arfeq una 20 meterit missaani inularluguluunniit takissuseqarunarpoq. Tassa angallat namminneq 16,1 meteriuvoq. Taavalu takissusersuaq uuma tassa metererpaaluunniit sinnerlugu angallatip. Taamatut aallarukkaanni tassa nuannersoq soorunami aamma pilerinartorsuugami, inoqaterpassuit allatut immaqa eqqarsarsinnaaluarput kisianni niagaralugit qanoq taamatut pisaqarluni nuannertigisoq. Timmullu aallarullugu tassa. Suliassat annertooq tulleruttarput. Timmut aallarunnerani tassa tulleruttarpoq. Qamareernerup kingorna, aammalu pisaqarnerup kingorna, inuttat eqqissisimaartariaqalernerat tulliuttarmat tonit marluk missaanni pilattariaqarpoq. Ulloq unnuallu marluk amerlanerpaatigut atortarput. Sininnasi. Tassa allatut ajornartumik ilai soorlu qasuallaarsimasut soorunami imatut suliinnavissinnaannginnami sutorfissaq aamma apeqqutaalertarami soorunami nukissamik piniaqqilluni. Ilaanni aanngaalaartoqartarpoq halv tiimiluunniit tassa siusinnerpaamik immaqa en time. Arfeq pissartumik aalissuugami piaarnerpaamik soorunami tamanna annertunersaat piaarneqartariaqartarpoq. Ajornanngipput silalu apeqqutaalluni qanoq immaqa. Taava taamaaligaangat tassa assallatseqqaarlugu illuatungaa aamma pisariaqartarami. Suna tamarmi apeqqutinngortarpoq ilua tamaat annaassinnaassanerput kisianni tassa aamma apeqqutaalluni soorlu uteqattaaraluarpakka sila imarlugu. Aamma ulukkaangagut aamma avalitseqqeqqaarlugu assallutinnerani ilaanni amoqqittarpoq. Tikaagulliusaat piaraajunnaaraangamik 25 meterinik takissuseqalersinnaasarput, 50-60 tonsillu missaannik oqimaassuseqarneqartarlutik. Tikaagullinniat malinnaaffigissagatsigut atagu takoriartigu. Tikaagulliit piaraajunnaaraangamik 7 meterit 10 meterillu akornanni takissuseqalertarput, 10 tonsillu tungaanut oqimaassuseqalersinnaallutik. Kangaamiunukarpugut tikaagullinniat malillugit eqqissisimaaqquinnarpaatigut Kangaamiut avataa qatsorsiillugu. Unnuaagaluarpalluunniit aallariataarsinnaagatta. Namminneq angallat piareersarpaat. Aqaguani ullaakkut Kangaamiut Kangerluata iluani tikaagullimmik takusoqarsimavoq. Arferleriga. Aqungatilluunniit saqisaarama. Ja, hov. Juullermuutigatsigu najugaqarnikuuvoq. Tamassutiginikuugatsigu. Ilummut. Ilummut takusassarsiugaluala. Naamilluinnarsimanerup. Singane. Atsugasuk samungassagaluarpugut kaavassavarput. Samarsuugaluarput. Siisa tamarmik qinnaani. Qamagaluaratta ulloq taanna qipoqqaq kisiat takuarput. Aal pisaqarfiga. Maani, maani. Kangaamiut karrani. Unnuttoq Kangaamiunut apuuppugut, qatsornissaa utaqqiinnartariaqarparput. Aarimmi ullaassakkut tallimanut aallariasaarpugut avataa qatsoriartulersimammat. 3 timit angalareerluta tikaagulleqarfiusumut apuuppugut. Qamutilik piareeqqavoq, eqqarput tikaagulleqartoq nalunngilarput. Amisut, amisut! Amisut, aana tungaatigut! Tikaagullinniat Tuukkaq katariaannaasoq malugileramikku alleruatigut angallammut pitunnialerpaat. Arferit toqugaangamik ilaat pullallartarput ilai kivillutik. Tikaagullik una kivimmat sivisuumik singernersiusarniarsaraat. Singernersiuseqqaarluguli aallarussinnnaavaat. Sukalaarsiuk. Sukalaar una. Suk, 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 tamanguat. Soorunami aappassaarsioqqaassaaq. Aamaanga. Sumut. Ha? Neriuppunga. Tuukkaartaanut taannginnera. Imoqqissaanngikkaanni ilattaraa. Tuukkaartaat aallarnerput. Tikaagullik aappassarsiutigalugu Uuli pernarnialerpoq. Aleq imusaa amippasikkaluarpoq, ninngusuupilussuuvorli. Issaaq. Tassa issaava. Nalinginnaavoq patronit qammutiliup qaartartua orsussarlu angallatip piginnittuanit akilerneqartarneri. Inuttat tikaagulliup nalingata 50 procentia avittarpaat, tikaagullik 7-8 meterinik missaanik takissusilik, inuinnarnut tunigaanni 60.000 kroner missaata tungaanut naleqartarpoq. Tunitsivimmulli tunigaanni 30.000 kroner missaanik naleqassalluni. Pisaqarniarneq qanoq sivisutigissanersoq silap aalajangertarpaa. Mallileraluttuinnarmat Ole ulloq taanna pernanngitsoorpoq. Tikaagullinnikut pilakkiartulerput Uluffilli ilaquttani Kangaamiunut aqqusaaqqaassavai. Kangaamiuni inuit paasereersimavaat tikaagullittoqarsimasoq. Ilaat pilanneqarfissaanut apuutereersimapput, allallu aatsaat alapernaapput. Tikaagullik pujortuleeqqamut pitullugu nunamut amunialerpaat. Pituutaa kittorarpat inunnik igeriussisinnaammat tamatta ungasillivarput. Ilaqutariit aggiasut ikiuuttut isiginnaartullu kikkarianik taasarpaat. Taakkua tikaagulliup niaquata singerneratalu mattaanik neqaanillu pisarput. Pilapput unnukkut qulinngulernerata tungaanut. Kikkariakaasut tulimaavata neqaanik aamma pisarput. Tassa neqi najungasuiniittoq, tassagooq neqaata mamornersaata ilaat. Tikagulliup neqaa mattaalu Nuummi tuniniarniarpaat.